Биһиги 2011 сылдаагыта. Кулум тутар сетте көнүгер. Элбек болан төмсөммит, клуб чепсигер презентация тени үппүппүт. Отчоғына биһиги балайда элбегатибит. Билигин сааһаланан каяан, хин 14-15 боламмыт. Билигин даганы 15 тухары үлелен калсан, тугара гынан келлибит. Окурдук туохта кахамдаганы ыргы дени ыллаабата, үңкүү дени үңкүлээбетэх, саарбыт дьоннор мустаммыт, син тугара үөретен бараммыт арай, Сергей Сиверев сон бес сааһыгар жокускайга кииреммит күрэххэ кытындыбыт. Ол кыттаммыт биһиги үһүс степеннээх дипломан болду. Дьонно үөрүбүт наһар үрдээбит эти, сен биһи тугара моруох курдукпут эбит, тугара сапыах курдукпут эбит диэммит санаабыт күүһүрбүтэ. Уонна жабал кэнниттен аны сакалы фольклорга көһөммүт, ырыалары үөретеммит, араас терили оҥостоммут, жоммутугар бэлэхтиир болбукпут. Мен бүжөөлөрбүн кытта бэбит санаабытын үрүкөтөгөбүт, хааман далабыт, комустан далабыт, ыллыыбыт, үңкүлүүбүт, онан серкехтик олоробут. Биһиги быйыл бу республикабыт сүүс саһын туолар элбэх тәрәһиндерден биддестеригер республикатагы үрүн волонтердар, үрүн көмүс волонтердар бастакы фестивальлерге улуспут атыттан кыттыбыттан ие сүрдән ген долгуян үйрен онна честяхтык кыттан тураттар. Оны биһи наһа шөйдек самыйбыт, коракка киреммет, агент бригадалар көрүлеригер улуспут историятын, биллер жоннарбытын, ол кеминағы ырыалары, үңкүүлери көрдүрөммөт, эми бэйебитигер эдер хаспытын эргилиннердит кеммет.